Saft. Hello. Äh, Ricky, wat sees du fir Knascht-Saachen? Äh, Tschüss denn do fir en Da Team? si mech Rassen komm an ech sinn lo do ukomm. Yay! Verbindung gëtt hergestallt. De Ricky ass live säit enger Woch, no enger Woch. No enger Woch. Säit enger Woch, wow! Säit enger Woch. Schon eng Woch laang no. All Respekt. Rick, dein, dein treiste Fan, der guckt schon seit enger Woche no. Ouni opzehalen. Oh ja. Aus. Merci, merci. Gëtt gëtt dat Watchtime? Net wann net online ass. Ah, Ech hu scho sou Fixfeier tëscht meng Ae geklemmt, dass se net zoufalen. fänks enke un. Dreck en décke Relaxo. Let me go. Vill Gléck Ricky. Op e klengt Niveau. Tong op e klengt Niveau. Wat huet deen Evoli? Hm? Wieso net? En normal Devoli. Okay. Das ist säi Partner, nee? Ja. Okay, ah ja. Déi huet jo scho besser Wäerter wéi en normal Devoli. Kevin, schéck mir mol dem Ricky säin Sengzäiner. Äh, de Ricky huet dach gepost, nee? Ja? Äh, am Channel vum Vielleicht- äh, Turnéier, ech weess net, ob hien dat gesäit. Ech gesinn dat och an sinn net dran. Ja, doch, Also eigentlich doch, misst am ech lo Fong locker misst er gesinn. Beim Pokémon Turnéier. Ah, okay. Dann ass gutt. Oder? Moment, Okay. äh, Soss ginn ech einfach op den Tennis, do sinn ass nach misst nach sinn. Ah jo, kanns du. Ah nee, ech hat gemengt, de, ah, de Ben huet eppes geschéckt. Fënns de d'Wuert? Jo, jo, ech sinn grad no. Ah, okay, gutt. Kann ich schon meinen Mann benutzen? Yes! Weiß ich auch noch nicht. Ja. Da gesinn ech schon mal, wat dee fir Pokémon asetzt. Cheater. Ne? Oh Mann, deen do wär direkt fort. Oh fuck, da kann den Ding dann nach kucke goen. Ah, ich spielt op Englesch, okay. Fragt direkt de Volltreffer. Krass. Et huet awer elo manner Schued gemaach wéi ech geduecht hunn dat do. Oh shit. Shit. Verbindung wird hergestellt. Wat ass dat? Ah, dat dauert ëmmer zimmlech laang, dass wann hie säi Pokémon auswielt. Ja, dat dauert ëmmer e bëssi. Ass jo mega lusch. Okay. Oh, déck fir den Arsch. Bon. Dat haben wir jetzt aus. Nice. Bon. Ech iesse mol eppes, bis gläich. Bon, bon. Bis gläich, alle Mhm. Gudden. A vill Gléck, Gleich. Ricky. Merci. Kuck de Stream weider. Oh freck, de Gronk ass do. Majo dann. Seriö? Mhm, de Gronk ass anscheinend och do. Krass. Gëss mech siche Joël. Oh, schéiere mech duebel de ganzen dem Ricke sengem Stream. Also. Frei kommt 6000 Leit ungefähr Ja, sind do. moin, Jonas. Dofir si bestimmt alleng 1000 bis zum Grond do. Boah, méi. Freut mech, dass der net nach méi sinn. Mhm. Déi wësse vläicht net, dass de Grond do ass. Déi maachen sech elo op de Wee. Fong wann du eh schon iischter kënnt, dass d'Verbindung hiergestellt ass, weess de schon mal wéi en Pokémon auswiesselt. Mhm. Ech bësse blöd. Ma dat ass de dreckeg wann et zergëft. Ech verbrennen och grad. Ech hu gesinn. Du gëss, dat ass einfach krass, dass vun engem Waasserpokémon nach a Brand gestach gëtt. Wat? Awer Siedewasser oder wat war et? Ja. Ah, okay, ja, dat ass scheiss. Feierpokémon veräist dech herno, weess kucken. Wéi ee Mewtwo gefält dir schon am beschten? Also mega entwéckelt. YouTuber. Mewtwo. Ah Mewtwo, ech hunn YouTuber verstanen. Nee. Mewtwo gefält mir zwar den den hee grad huet am beschten. Mir gefält Ja, de mir och. Klassiker. Dat gëtt eppes net esou wéi de klenge Bu. Am Fong schon, jo. Stëmmt, elo wou s de et sees. Vläicht dofir, dass e mer besser Den aneren gefält. deen ass voll op Steroiden. Mä du ass dee Ja, schwätzen. ja, ja. Fuck. Dat ass eng Ah, Thaddäus-Nues. Joël. Dat ass eng Thaddäus-Nues. Ja, Thaddäus-Nues. Thaddäus-Nues. Ja, ech wollt Thaddäus soen, also. Ja, de Klassiker ass natierlech och cool. Mee ech hat elo alt vun den Entwécklunge gemengt. Well ech fannen déi doten déi hie lo huet cool. Ech hunn déi aner net esou gären, wou se esou breet ass. Nee, déi gesäit wierklech sou Mee wat ass den Ënnerscheed Steroide tëscht den voll zwee? gepompt. Wat ass den Ënnerscheed tëscht den zwee? Den een ass besser an der Magie an deen anere besser am Ugrëff oder wéi oder? Ech ech menge ganz, jo, mee 100% sécher sinn ech Also dat wann dann ass et do mol sécher dee besser a Magie ass. Ech war nëmmen deen do well dee bei mir méi am stäerksten ass. Ah, mee du hues wahrscheinlech vill physesch Ugrëff dann. Jo. Ja. Da wäert deen do wierklech méi op Magie dann dee Moment, also op Spezialangriff gepusht sinn. Dat ass ëmmer witzeg, well wa jidderee scho weess, datt een e Mewtwo am Team huet, dann hues de einfach een, dee gutt géint de Mewtwo ass, dann hues de deen emol scho fëck ewech. Jo, mee esou vill legendär Pokémon ginn et jo eigentlech och net an der éischter Generatioun. Jo, jo schonn. Boah, et ginn der awer nach, also. Jo, déi 3 Vigel, d'Mew, den Meltan, zielt deen och dozou? Meltan zielt leider als legendär, dat hat ech, dat wosst ech net. Soss hätt ech dee schon, dee schon direkt dra gehat, mee ech wollt mäi Mewtwo dobäi hunn. Mee dann hätt ech bis mech entscheet, dofir hat ech de Meltan och, also net mat drageholl gehat direkt. Also de Melmeltan dann? Jo, Melmeltan, ma ech hat, ech wollt deen eigentlech mathuelen, mee dann hätt ech missen mäi Mewtwo wech loossen an dofir hat ech d'Rulona geholl gehat. Okay. Well ech net wosst, ob deen, ob dat gutt genuch géif, well de Mewtwo ass eigentlech deen, dee mech ëmmer gerett huet. Mhm. Jo. Ja, kann ech mech net op de Mewtwo verloossen. Muss ech kucken. Boah, ech weess net wéi déi ech kucke lo e bëssen hei no. Déi kënnen hir Pokémon dann alleguerten ëmmer erëm änneren. Jo, kloer. Ech menge beim Ricky kann ech roueg kucken ginn, hien hunn ech jo scho gespillt. Jo, jo. Wat der Bruder Feier. Hues de schonn eng Mega-Entwécklung gemaach? Äh, de Mewtwo. Mm, mhm. De Garados Mega-Entwécklung ass och déck krass. Mhm. Zum Beispill ech hunn och elo lauter Waasser, ech hu mer elo mol nach Waasser-Pokémon gesicht déi Blëtzattacke maachen. Ah du och. Ech hunn dat och geholl. Sus bei mir ass de Stern du. Ah sinn am Fong nach vill Waasser-Pokémon déi seng Donnerattack äh eng eng. Elektro verkläre kënnen. An, an den éischte Generatiounen deemools um Déng ass dat ni gaangen. Jo, stëmmt. Am Rout a Blo an der Giel, do kunns de déi Saache guer net maachen. Ass elo bësse méi large ginn, wat dat ugeet. Schonn. Jo. Allez Ricky! Blastoise. Willst du och gleich en Abo-Knäppche kréien, du hues 3 Zuschauer. Oh. Ah jo, das jo, das jo Best of Three. Muss nach eng géint de Mann. Yes. Excelsior, cool. Gëtt et eigentlech Schlaf, wéi heescht dat, Schlafwandler an dësem Spill? Jo. Schlafwandler? Ech mengen net. Tra et gëtt Traumfresser gëtt et, mee Schlafwandler meng ech. Jo, Traumfresser gëtt et jo scho säit Ufank un. Dat hat mech lo gewonnert, well domat kanns de am Fong och dann am Schlof random Attacken duerchféieren. Jo, jo. Mee ech mengen déi gëtt et hei net. Ech mengen och net, nee. Wéi gesot, dat ech ech hätt cool fonnt, wann se méi Déngens, méi méi Fäegkeeten an dat gehat oder esou, mee bon. Hei war einfach nëmmen ee fir meng ech ze iwwerbrécken, bis den nächste erauskënnt. Ja, kloer. Ech fannen och do dofir net schlecht op der Hinsicht. Ech hunn also ech hunn wierklech gär duerchgespillt, ech muss soen, et huet mer och erëm richteg Spaass War léif. ze spillen, jo. Zemools mam Evoli. Mhm. Pikachu ass um Mainstream. Ja, Pikachu, wierklech de Pikachu. Pikachu. Evoli ass besser. Majo, du kuck mol wéivill dass dee sech kann entwéckelen. An e gëtt zum Nachtara, mengem Lieblings. Awer nëmmen am Shiny. Oh, de Monsieur. Jo, schwaarz, schwaarz a blo ass Ah, cool. just am Shiny, tu lü. Ja. Dofir sinn ech jo frou, dass ech net am Pokémon Go hunn. Iwwerhaapt, wann s du nach e Shiny wëlls, Kevin, sees mer Bescheed, da ginn ech der déi d'nächst Kéier. Ah jo, wat hues de Ech hunn, unzebidden? ma ech hunn nach meng ech 4 oder 5 Evolien. Ah, okay. Da kann ech der ee vun deenen emol ginn, wann s de wëlls. Gengar hunn ech en Nebulak Shiny, ech weess net, ob dee scho gëtt. Den Gengar has de mir scho ginn, also den Alpolo mengen ech war et. Jo do awer net am net am Go ne? Oder hat ech den am Go ginn? Ech war Ah am Go nee. Nee am Go hu mer nach guer net getosch. Apropos ech muss mol kucken ob d'Luc erëm geet. Mhm. Ech muss deng Geschenker nach schécken. Ech well ech war net den eenzegen dann anscheinend. Anscheinend net nee. Oh, Ricky, du seid jetzt gute Freunde. Dat gëtt elo sou iwwer Pokémon Genau. Lo sidd der richteg gutt Kollegen. Genau. Virdru war der Bekannter. Ah, lo kommen ech erëm ran, gutt. Kenakia. Grüße von mir. Die Katrin öffnen. Ah, net geet op. Voilà. Jo, ass lo erëm, dat geet jo. Tschö. Ass net direkt sou. Ass eppes net gaang am Stream oder wéi? Nee, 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 nee. Am leeft alles tiptop. Am Go si mer virdu net erakomm, iergendwéi war erëm Serverproblem. Ah, okay. Mee gutt leeft et ëmmer net. Bei mir leeft se momentan e bësse méi Grad e flësseg. Pokémon nei unhuelen wat ech krut mee geet irgendwie net. Ja, hunn ech erëm Netzwerkfehler, super. Ja, mäi Kado geet net. Ja, well geet nach ëmmer net ordentlich. Freck. Aha, ze fréi gefreet. Ne. Zum Beispill ech kann och meng Déngens, ech hunn nach meng Feldforschung unhuelen, geet guer net. Oh, dat ass blöd. Nee. Ah, déi Sam. Die Glurak. So, du hast mein Item Shop verschwunden. Ähm, okay. Du geet guer näischt méi, ey, Mann. Läuft. Bestimmt komm ech lo net méi ran, wann ech lo raus awer ginn. Wahrscheinlech. Jo, merken ech awer domat. Mäi Kado geet och net fort. Ech denken ech dann spéider drun fir dir den ze schécken. Ricky, hues du nach dat Lapras wat s de vun deem engem NPC kriss? Äh, dee mytheschen net. Ah, okay. Oh freck. Oh, se sou arm also. Geet de Glurak méi Blitz eigentlech gutt well en de Flug ass, ne? Jo, Steinhagel wär net schlecht gewiescht. Jo, Steinhagel ass de Spécker. Jo, dat ass jo wéinst dem Feiertyp. Do wär et gutt wann s de Schaufler häss. Jo. Trëfs de Glurak dann domat, fir dass se jo flitt? Mhm. Wéi wann Steinhagel geholl hätt, hat ech en dann awer getraff, obwuel en duebel. Jo, du häss e getraff. Sérieux? Jo, ech benutzen, ech hunn dat och géint den Déngens agesat gehat. Okay. Steinhagel ass déck staark géint de Glurak. Ausser wann et seng Mega-Entwécklung huet, dann hëlleft et net méi sou vill. Wat fir en zousätzlechen Typ huet en dann nach? Ech weess et mol net éierlech gesot. Ass et Draach? Ech mengen et ass souguer Draach. Nee Draach huet en dach och elo och schonn gehat, nee? Nee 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 nee. Nee? Elo Ah, dann ass, dann ass et Draach Fluch wahrscheinlech. Feier huet e elo am normalen. Dofir reege sech ëmmer esou vill Fans op, dass de Glurak keen Draachen-Pokémon Ech ass. verstinn och net. An den Kokowei ass en Draach an der Alola-Form. Ja, wien hat dat Meme eragepost mam Glurak mam laangen Hals? Ja, genau. Dat war genial. Ech hunn dat eng Kleng vum Handy. Shut the fuck up. Falcon Kick. Ah. Nee. Was ist so effektiv, die hat Volltreffer, okay. Steinhagel ass mega staark. Nee, ich hat nur de Flügelschlag vum Ah, Dragoran. okay. Ach so, okay. Ech hat elo geduecht, e wier KO. Seng Initiativ ass wahrscheinlech méi héich. Mhm. Huet hien äh, Lapras muss ja. Äisattack méi de Problem ass. Ja, mee et feelt wierklech net méi vill, wäert just nach ee KP hunn. Ass mega, mega domm gelaf. Eigentlech schon. Boah, vläicht verletzt dech du selwer. Das klengen Eissplitter wier och schon duer, Ah, gell? fuck. Ja. Das ass schon. Ah. Ah, trënnt awer duerch, gutt. Ech gëtt Mewtwo eigentlech am Däitsche geschriwwen, awer ouni de W, nee? Wat gleefs? Mewtwo am Däitsche gëtt jo mat TU hannen einfach geschriwwen, nee? Jo. Go Ricky, du packs dat. Dat gesäit net gutt aus. Wéi vill huet hien dann nach? Huet der nach zwee, nee? Oh. Wat hues de nach? Ah, Gott vergëftet of stierft normalerweis gutt. Dat gëtt mega knapp. Ja, dat ass wierklech knapp. Oh, relaxe. Hues bei him Erholung oder eppes esou? Ja. Ech giff déi mol direkt asetzen. Elo ufänken mat Attacken. Blastoise. Ja. Ah, de Gronk ass grad am gaangen. Seriö? Ja, kuck mal, wat ech de Link deen ech geschéckt hunn. So, Ech hunn- ech hunn een Oh, ah, dat ass blöd gelaf lo. Fänkt scho mol d'selwecht un. Dat ass just bescheid. A mat der Erholung do heels de keng Statusverännerung, gell? Nee. Gëtt et eng Attack déi dat mécht? Ja, do sinn ech mer net méi sécher. Wat seet de Spezialist? Ass deen net méi do? De Spezialist ass grad net méi do. Wat? Hm? Wat? Wat? Dat Spill mobbt mech. Oh. Ech lafen hannen laanscht vun den Mobs an se gesi mech trotzdem. Dann dréinen se sech op eemol awer. Oh. Mysteriös. Nee, geh da net erëm zréck. Fuck mécht Odin do? Odin, dee waacht iwwer Valhalla. Ech hunn deen Wee iwwerlieft. Ja, okay. Zap. Ech hat mech schon op Uschlëss gefaasst gemaach, mee okay. War schon fast dovun iwwerzeegt, dass ech dech géif geféieren hat. Ech war scho prett lo sou. Oh mäin Gott, nee! Scho ganz sweaty zesumme gezuckt hei, sou präventiv. Firwat schéckt se mech dorobber? Do däerf ech déi Chest do fannen. Hm. Kann man das für den ziemlich oft Volltreffer. Ja, ech hunn dat och scho gesi gehat. Déi ganz Zäit Volltreffer iergendwéi. Nice. Yes. Was hat den dann iwwerlieft? Krass. Ech hunn d'Chest fonnt. Yay! I am master. So. Return. Äh, ech ween net nach eng Keller. Wéi komm ech hei erëm zréck? Oh mäi Gott, wéi sinn ech mol hinner komm? Ausgang? Ausgang? Keen Ausgang. Joël, gëtt et keng Map wéi s de bei Smash iergendwéi erëm rauskënns? Wat fir wat net? Iergendeng Map wéi s de bei Smash erëm rausfënns? Äh, ech muss kucken, Moment, ech sichen eng. Ah, dat kann ech am Fong och selwer man. Has gesi bei Breath of the Wild gëtt et elo eng. Jo, hat gesinn. Ganz cool. Ass se hëllefräich? Mm, ech hunn se net gebraucht, well ech d'Spill scho fäerdeg hat, dofir ech hunn och nëmmen extra gekuckt, mee ech wollt awer scho wissen, ob dat eppes bréngt. Du hues d'Crocs nach net. Ja. Ja. Ech hunn d'Spill awer duerch. Hoppala Papp, du hues d'Spill net duerch, bis du d'Crocs all fonnt hues. Blablabla. Jo, déi zielen och bei déi 100 Prozent, sorry. Ass jo gutt. Mat mir kann et jo maachen. Ja, ja, nëmme well s de schwaarz bass, ech weess. Ah, du weess dat schonn. Ja, ja, genau, grad dofir maachen ech et jo och. Häss du domm gekuckt, wann ech wierklech schwaarz gewiescht wier? Den Kevin ass u sech schonn esou een richtege Rassist, ne? Ja, sorry, ech ginn zou. Dat mengt een net vu Mexikaner, éierlech. Hey! Mexikaner. Oh fuck. Wat huet den Daniel nëmme gemaach? Yo no soy mexicano. Mexicano. Yeah. Bleifs de dengem Mutterland ganz treu, ne? Sees et souguer schon richteg aus. Hues du och sou e mexikaneschen Hutt? So. So. Nee. Gëtt un sech, wann, wann Mexiko un sech Mexico ausgeschwat gëtt, gëtt dann Axolotl och un sech Acholotl ausgeschwat? Nee, nee. Nee, nee, dat ass well ähm, Da gëtt ganz wierklech fréier. Axolotl ausgeschwat? Ey, Oh shit. gudde Mëtten! Oh shit, oh shit, Gudde Mëtteg. oh shit, oh shit. Wéi leeft Oh et? shit. Net gutt, net gutt, net gutt. Krémeg. Dir typesch krémeg. Oh, what the fuck ass dat fir en Ding? Caustic Vomit. Ugh. Schenken. Lecker. Geil. Ech stierwen einfach hei an dann rest mech sou. Oh! Oh, Ricky, dat ass Evoli, wéi kanns de nëmmen? Nee, bei, bei Mexiko gëtt den X wierklech wéi den J ausgeschwat, well et fréier och mat J geschriwwe gouf. An Ach sou! wou d'Kolonie eriwwer komm sinn, déi konnten dat iergendwéi net ausschwätzen, dowéinst hunn se dunn einfach aus dem J en X gemaach. Schäiss Briten. Dat ass ëmmer gutt, dat. Ech wett mat dir, et waren d'Briten, déi dat net ausschwätzen konnten. Jo, am Fong, wann Weess se du, wat fir Amerika, eng also et Kolonie waren do gelannt d'Amerikaner, ass? et waren d'Amerikaner, mee dat si jo eigentlech britesch Kolonië gewiescht zu Ja, där nee, Zäit. nee, nee, deemools waren et nach Briten, Kevin. Deemools waren et nach Briten, dat stëmmt, ja. Voilà, dowéinst In der froen ech Tat. da, weess du, wat fir eng Kolonie, also wat fir Idioten Et dat wäert waren. iergend eng britesch Ah, shit! Kolonie gewiescht sinn. Ech sinn dout. Nee, oh mäi Gott. Ech krut 999.999 Schued an ech hunn nach 20 Prozent dovunner geparried. Wat? Ok, mécht Sënn. Ech hunn nach 20 Prozent dovunner geblockt kritt. Net Huet sech schlecht. net sou ungefillt. Oh shit. Ui. Oh, net fortlafen. Ui. Ovni. Oh, Mario Kart Wii gesäit jo enorm komesch aus, wierklech. Holy shit. Vergläich dat einfach mol. Vergläich dat Dat ass voll déi krass Grafik. Dat ass einfach sou krass. Das Ech hu fréier ist geduecht, das ist an ech hu, Das an ech hu besser wéi geduecht fréier Switch. dat wier geil. An ech hu geduecht ëmmer dat wier mega krass. Ja, ech hat geduecht den 3DS hat eng gutt Grafik. Mhm. Wobei, deen ass jo nach net esou laang hier, grad wéi d'Wii. Ja, mee den 3DS ass wierklech. Mee, mee soe mer mol d'Wii, also Wii-Spiller op der Wii U mat HDMI-Kabel huet soss ëmmer gutt ausgesi fir e puer Joer nach. Soss ëmmer. Oh, dat ass dreckeg. De Joël kennt et. Ja. Ja. Gell, Kevin? Aha. Da kanns de effektiv e ganze Match komplett ëmdréinen, wann s de bis aufréiers. Ah jo, Ricky, an de Marc huet och iergendeng Attack, wou ähm, wou s de ëmmer verbrannt gëss. Ech weess net méi, wéi déi heescht. Ass et net Siedewasser, wou s de zu 100 Nee, nee, dat Prozent ass, dat ass eng verbranns? Feierattack, wou s de, eben den, den Evoli huet déi, dat ass ëmmer verbrannt, ëmmer. Irrlicht, nee? Nee, och Mécht net de Irrlicht. Schued. Ech weess net méi, wéi se war. Mécht de Schued? Oh. Ähm, nee, mech guck, bal kuck dee Schued, mee du bass ëmmer verbrannt direkt. Hues du komplett verluer oder wat? Oh, schued. Du kréich de Relox ass vergëft. Ja. Ja, Ass dat säi leschte? Nee, nee, net nach 3. Nee, nee. Dat sind nach 3, ja gutt. Ja, dat ass Dat do ass mäi Kommentar zum Match. Dass de dee sou iwwert mat zréckgeholl hues. Dass de dee sou iwwert nach eng Kéier zréckgeholl has an d'Team. Tschüss, Relaxo. Ah. Spannend. Ja. GG.